Тыа хаһайыстыбатын министерствота саҥа саҕалааччы фермердэргэ граннары туттартаата. Республика үрдүнэн 234 киһи граҥҥа тиксибит эбит буоллаҕына, Сунтаар улууһуттан 19 хаһайыстыбалаах дьон наҕараадаланнылар. Сунтаар улууһугар сылгы, сүөһү, кус-хаас иитиитэ, оҕуруот аһын үүннэрии курдук өбүгэ саҕаттан кэлбит дьарыгы бөдөҥ хаһаайыстыбалартан ураты чааһынай дьон эмиэ ылсан үлэлииллэр. Ааспыт сылга тыа хаһаайыстыбатын министерствотын граныгар 9 киһи тиксибит эбит буоллаҕына, быйыл 19 саҥа саҕалааччы фермердэр бэлиэтэннилэр. Былырыын семейнай фермергэ биир семейнай фермер ылбыт буоллахпытына, быйыл үс, үс семейнай фермер ыллыбыт. Уопсай барыллааһынынан ааҕар буоллахпытына, уопсай хаччыта 4 мөлүйүөҥҥэ тигистэ. Онон Сунтаар улууһугар тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар ити үп кэлэн сайыннары уонна бу 2019 сылга кини бэйэтин результатын биэри дии саныыбын. Грант хаһаайыттара көрөргүт курдук үгүстэрэ эдэр дьон. Маннык төрөөбүт дойдуларын сайыннара, үлэ үөһүгэр сылдьар дьону чиэстиир олус үчүгэй. Мантан кынаттанан кинилэр инникитин үлэлиир баҕалара өссө күүһүрэн элбэҕи ситиһиэхтэрэ турдаҕа. Кэрэхсэнэрэ диэн сылгы иитиитэ курдук кытаанах үлэни эдэр кыргыттар эмиэ ылсаллар. Шея нэһилиэгин олохтооҕо Мира Яковлева үрдүк наҕарааданы ылан үөрүүтэ муҥура суох. Пока хэттон төттөбөлөхпүн. Онтон быйыл өссө төрүөхтэр бааллар, төтөрүү тураллар өссө даҕаны. Уонна үлэһитим биир биир сылгыһыттаахпын. Инник былааннарбыт оттон проект оҥоһуллубута 5 сыл 5 сыллааҕы проект. Онно сылгым төбөтүн элбэтэбин диэн бизнес-план суруйбутум. 5 сылынан онтукам сүүстэн таха төбө буолуохтаах. Ньургуяна Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.